Meeqqat 22 misiliutitut nunatsinni Danmarkimut 1951-imi aallartinneqartut ministeriunermit utoqqatserfigineqarnerat naammanngilaq. Nunarpummi aamma utoqqatsertariaqartoq Folketingimi ilaasortaatitatta aappaa piumasaqarpoq. Jeg mener, vi er ved at nærme os et punktum. Isumaqarpunga suliap naammassinissaanut qanillattortugut, sualummik meeqqat misiliutaasut pineqartillugit. Kalaallilli nunaata akisussaaqataanini takutissinnaasariaqaraa isumaqarpunga. Danmarkimut pingaarutilimmik siunertaqarlutik angalanianngitsut angalanissaraluaminnik unitsitsinissaat kaammattuutigineqalersoq aammali nutaarsiassat allat sammissallugit Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik aallarniuteqassaagut. Sinerissap qanittuani qaleralinniarnermi aqutsiveqarfiit nutaat ullumimiit atuutsinneqalertut Naalakkersuisut ualilluinnaraa nalunaaruteqarput. Tassalu sinerissap qanittuani sumiiffiit killilersorneqanngitsumik aalisarfiusimasut atorunnaarsinneqarput. Aqutsiveqarfiillu tallimat nutaat atuutilerlutik. Sinerissap qanittuani aqutsiveqarfiit qaleralinniarfiusut maannamut tassaapput Upernavik, Uummannaq aamma Qeqertarsuup Tunua. Taakkua tassaapput aqutsiveqarfik 47. Tamatumalu saniatigut nunap sinneranut aqutsiveqarfik 46. Taannalu tassa killeqanngitsumik qaleralinniarfiusinnaagaluarpoq. Maannali aqutsiveqarfiit tallimanik ilaqqinneqarput. Tassaallutillu Sisimiut Maniitsoq, Nuuk, Paamiut Qaqortoq, Qaanaaq Tunulu. Aqutsiveqarfinnilu nutaani sinerissap qanittuani qaleralittassiissutaalersut Naalakkersuisut paasissutissiissutai naapertorlugit ima isikkoqarput. Sisimiut Maniitsullu eqqaanni 223 tonsit, Nuummi 1039 tonsit, Paamiuni Qaqortup tungaanut 618 tonsit, Qaanaami 500 tonsit, Tunumilu qaleralittassiisoqarani. Nutaanik aqutsiveqarfeqalerneratigut sumiiffiit killeqanngitsumik pisassiiffiusinnaasut atorunnaarsinneqarput, tamatumalu piujuaannartitsinissamik siunertaqartoq Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup tusagassiuutinut ualisoq nalunaarutigaa. Sumiiffiit ilaanni killeqanngitsumik qaleralinniarneq akisussaassuseqarnermut nungusaataanngitsumillu aalisarnermut naapertuutinngitsut sinerissallu qanittuani qaleralinniarneq siunissami MSC-mik meqqilersorneqassasoq, tamannalu sumiiffinni pisassiivigineqanngitsuni aalisarneq akuerineqartillugu MSC-mik meqqilersuititsiniarneq ajornakusuussasoq. Aqutsiveqarfiit nutaat pilersinneqarnerisigut killeqanngitsumillu qaleralinniarfiusinnaasut atorunnaarsinneqarneri Aalisarnermut Naalakkersuisumit Jens Immanuelsenimit annertunerusumik oqaaseqarfigitikkumallugit ualisoq attavigigaluarparput, iluatsinnaguli. Danmarkimut pingaarutilimmik siunertaqarlutit angalassanngikkuit assersuutigalugu ilaquttannik napparsimasunik alikkagassaqarnak taava sakkortuumik innersuussutigissavarput angalanissaraluit unitsissagit, Naalakkersuisut Facebookimi quppernerminni taama kaammattuillutik ualimut allapput. Danmarkimi coronavirusimik tunillatsittut aatsaat taama amerlatigalutik ullup ataatsip ingerlanerinnaani 3132-upput. Taamaattumillu aamma coronaviruseqarnerlutik misissortittartut amerlammata akissutisinissamullu utaqqineq sivisusinnaammat nunatsinnukarniartut misissortissimanermik tunillatsissimannginnermillu piumasaqaammut naammassinnissinnaanerat qulakkeeruminaappoq. Nunatsinnukassagaannimi misissortissimanerup inernera sivisunerpaamik nalunaaquttap akunnerinik 120-nik pisoqaassuseqassaaq. Utaqqinerlu sivikillisarniarlugu misissuutit nalinginnaasut saniatigut misissuutit sukkasuumik akissutisineqarsinnaasut Danmarkimi atorneqaleraluartut inernerisa aalajaassusaat naammanngimmat nunatsinnut angalanermi uppernarsaatitut atorneqarsinnaanngillat. Taamaattumik Danmarkimut pingaarutilimmik siunertaqarlutit angalanianngitsut soorlu ilaquttamik napparsimasumik alakkagaqarnianngitsut angalanissaraluatik unitsissagaat Naalakkersuisut nunattalu nakorsaanerata kaammattuutigaat. Danmarkimut angalanissaq taamaatiinnarusukkaanni januaarip 17-iat ilanngullugu angalanermut bilitsit tamarmik saniatigut aningaasartuuteqarani utertinneqarsinnaaneri Naalakkersuisut ilanngullugu eqqaasitsissutigaat. Nutaarsiassinut naatsunut saassaagut. Tassani aamma Danmarkimi coronavirusip tuniluunneranut tunngatillugu killiffik pillugu takusaqassaagut. Danskit naalakkersuisuisa coronamik tunillaassuuttoqarnera unikaallatsinniarlugu Danmarkimi kommunimi 31-ni suli matooraaneroqqinnissamik atulersitsipput. Kommuninimi 38-ni pingasunngornermiilli annertusisamik killilersuisoqalerpoq. Tamannalu kommuninut allanut tallimanngornermi danskit nalunaaqutaat malillugu ualikkut sisamaniit atuutilissaaq. Peqqissutsimut ministeri Magnus Heunicke Københavnimi tusagassiortunik sisamanngornermi katersortitsinermi oqarpoq. Matusineq femte klassimiit qummut atuartut angerlartitaallutik qarasaasiaq atorlugu atuartinneqalernissaanik ilaatigut ilaqarpoq. Imerniartarfiit, sutorniartarfiit neriniartarfiillu aamma matoqqapput. Isiginnaartitsisarfiit, filmertarfiit assigisaallu aamma matoqqatinneqassapput. Tamanna naluttarfinnut, timigissartarfinnut, timersortarfinnut, katersugaasivinnut, atuakkanik atorniartarfinnut unnukkullu atuartitsivinnut aamma atuuppoq. Qamuteralaat Ilulissat eqqaani angalatigineqarsinnaalernissaannut tusarniaaneq pillugu Sermitsiaq AG-p allaaserisaanit tigulaaraluta ippassaq paatsoornarsinnaasumik ilanngussaqarpugut. Qimussersaq 71-imi siulittaasoq Minik Olsvig Svendsen ima oqartoq ilanngupparput. Pineqartoq nuna eqqissisimatitaavoq, tamaanilu natseqartarpoq. Taakku motoorerpaluttunut tutsarissorujussuupput sikumimi piaqqiortaramik. Tamanna qamuteralaffigineqanngisaannarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen tamatumunnga isumaqataanngitsutut paasineqarsinnaasumik nangillugu ima ilanngussivugut issuarparput. Illoqarfiup avataani imeqarfiup eqqaani nunamilu eqqissisimatitami qamuteralassinnaanernut Namminersorlutik Oqartussanit immikkut akuerineqarpugut. Borgmesterili Qimussersaq 71-imi siulittaasup oqaaserisaanut akissuteqanngitsoq kommunimiit erseqqissaatigaat. Qamuteralannermullu malittarisassat tusarniutigineqartut ataatsimut isigalugit tassani oqaaseqarfigalugit. Borgmesterip ilanngullugu oqaatigaa sikukkut ingerlaartoqarsinnaaneranut annilaangateqartoqartoq takusinnaallugu. Tamannalu tusaaniarusuppaa. Paatsoornarsinnaasumik ilanngussisimanerput ajuusaarutigaarput. Taavalu qulequtarisatsinnut. Meeqqat 22 misiliutitut nunatsinniit Danmarkimut 1951-imi aallartinneqartut ministeriunermit marlunngormat decembarip arfineq-pingajuani utoqqatserfigineqarput. Taannali naammanngilaq. Nunarpummi aamma utoqqatsertariaqartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen piumasaqarpoq. Tak for det spørgsmål, og det er hjerteskærende. Ministeriunerup meeqqanut misiliutaasunut utoqqatsernera suliap naammassineranik isumaqanngitsoq Folketingimi ilaasortaq isumaqarpoq. Jeg mener, vi er ved at nærme os et punktum. Isumaqarpunga suliap naammassinissaanut qanillattortugut, sualummik meeqqat misiliutaasut pineqartillugit. Kalaallilli nunaata akisussaaqataanini takutissinnaasariaqaraa isumaqarpunga. Meeqqat misileraatigineqartussat pillugit Københavnimi taamani aalajangerneqareersoq siunnersuut landsrådimit akuersissutigineqarpoq. Taamaammat nunarput meeqqanut misiliutaasimasunut aamma utoqqatsertariaqartoq Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Fordi vi er nødt til at anerkende, at det var en fejl, der skete. Kukkusoqarnikuunera akuersaartariaqarparput. Oqaluttuarisaanitta ilisimaarinissaa aamma pingaaruteqarpoq. Taamaanngippat kukkussutaasarsimasut kukkussutigeqqittuaannassagatsigit. Tamatumanilu isumaqarpunga Kalaallit Nunaat akisussaaqataasoq, tassami aalajangiisartunut siunnersuisarput, misileraanissamullu aalajangiinermut tapersersuisimallutik. Landsrådimi ilaasortani 23-usuni 19-it meeqqanik misileraanissamik isumassarsiamik 1950-imi akuersisimasut nalunaarusiami uani ilaatigut atuarneqarsinnaavoq. Nunarput meeqqanut misiliutigineqarsimasunut utoqqatsissanngippat tamanna uggornassaqisoq. Hun gerne vil give en undskyldning. Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Udredning beskriver jo klart også, at Nalunaarusiami ersarissumik nassuiaatigineqarpoq misileraanissap piviusunngortinnissaanut Kalaallit Nunaat aalajangiinermut peqataasoq. Taamatullu siunnersuutigineqartumut siunnersuillunilu tapersersuisoq. Taamaammat utoqqatsertoqanngippat uggornissaaq, aamma isumaqarpunga immitsinnut qiviartariaqartugut, taamaaliorutta Kalaallit Nunaata Danmarkillu naligiinnerusumik suleqatigiinnera takutissinnaavarput, tassungalu killissagutta Kalaallit Nunaata akisussaaqataalluni sassarnissaa pisariaqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Ministeriunerup utoqqatsernerata saniatigut nunatta utoqqatserfigineqartunut tunngatillugu qanoq iliuuseqassanerluni piaartumik aamma misissortariaqaraa ICC-mi siulittaasuusimasoq Aqqaluk Lynge isumaqarpoq. Meeqqat uku 22 ilaquttatik qimallugit Danmarkimukartinneqartut Danmarkimi 1951-imi ukeereerunik nunatsinnut uterlutik atuarfeqarnermi siuttunngornissaat siunertaanikuuvoq. Tamannali iluatsinnikuunngisaannarpoq. Maanna ukiut 69-it qaangiuttut meeqqat arfinillit kiserngorussimasup ministeriunerup utoqqatserfigai. Inunnut taakkununnga kinguleruttunut, massakkullu utoqqalisunut ila angumereqqaarparput, taamatut inuttut aamma utoqqatserfigineqarnissaa. Nunarput aamma tullinnguuppoq. Taamaattumillu aamma eqqarsaatigisarparput aamma taassuma kingunissaa qanoq ittuussanersoq. Meeqqat uku nunagisaminniit ilaquttaminniillu aallartitaammata pisumi tassani kikkut akisussaasuunersut nunattalu piffissami tassani suli nunasiaataanera eqqaamaneqartariaqartoq Aqqaluk Lynge isumaqarpoq. Eqqaamasariaqarparput uani nunasiaqartuusunut pissaanertik atorlugu taamaaliorsimasut aammalu pissaaneqarfigaa landsrådet imaluunniit nunatsinni taamanikkut qinikkat, imaat nunasiaanerup ataani ila aatsaat 53-imi Danmarkimi ilanngukkat nunasiaajunnaartutut taamanikkut naatsorsuunneqarlutik. Tamakku namminersorlutik oqartussat tungaaninngaanniit eqqumaffigineqartariaqartut ICC-mi ukiuni 38-ni sulisuusimasoq Aqqaluk Lynge isumaqarpoq. 1951-imilu meeqqanik aallartitsisoqarnerani nunatsinni politikerit aamma akisussaaqataasimaneri isiginiarneqartariaqarsoralugu. Tamakku eqqarsaatigalugu ila nunarput aammalu nunatsinni ukiut kingulliit nutaanerusut pisimasut nunatsinni aamma oqartussaaffigineqarneri aammalu nunatsinni politikerit akisussaaffeqarneri aamma erseqqissartariaqarput. Tassungalu tunngatillugu IA-p Folketingimut ilaasortaatitaata Aaja Chemnitz Larsenip nunatta aamma taakkununnga utoqqatsernissaanik kissaateqarnera isumaqatigaa. Namminersorlutik Oqartussallu tungaaninngaanniit meeqqanik aallartitsinerup kingunerisai qanoq ilinniarfigineqarsinnaanersut misilittakkallu taakku qanoq ullumikkut atorsinnaanerlugit eqqarsaatigissagaat isumaqarluni. Nunarput qanoq iliuuseqassaguni aamma Inatsisartut aqqutigalugit qanoq iliuusissaq aamma immaqa eqqartorneqartariaqarpoq. Aaja Chemnitz Larsenip nunatta utoqqatsernissaanik piumasaqarneranut tunngatillugu Naalakkersuisut siulittaasuat tamatumunnga apersorumallugu qanoq oqaasissaqarnersoq saaffigigaluarparput. Taassuma saaffiginnissuterput isumaginninnermut inatsisinillu atuutitsinermut naalakkersuisumut Martha Abelsenimut ingerlateqqippaa. Nalunaarusiarli 96-inik qupperneqartoq kalaallisuumut suli nutserneqarsimanngimmat Naalakkersuisut suli eqqartorsimanngikkaat aamma utoqqatsertoqassanersoq suli isummerfigisimanngikkaat Martha Abelsenip KNR-imut ualisoq oqaatigaa. Canada Tuluit Nunaannut tulliulluni coronavirusimut akiuussutissamik akuersivoq. It's an exceptional day for Canada. Akiuussutissarmi Pfizerimit BioNTechimillu suliarineqartoq atornissaanut akuerineqartoq Canadami peqqinnissaqarfiup iluani oqartussat ippassaq pingasunngornermi nalunaarutigaat. Canadami akiuussutissamik kapitittussat siulliunneqartussatut siunniunneqartut tassaapput napparsimavimmiittut tunillatsikkunik napparsimalernissamut qaninnerusut, utoqqaat illuiniittut taakkunanilu sulisut. Canada nunanut allanut sanilliullugu tassaavoq akiuussutissanik pisinissamut inniminneereernerpaasoq. Nunami 38 millioninik inoqarpoq, akiuussutissallu pisiariniagaasa amerlassusaat eqqarsaatigissagaanni innuttaasut tamarmik tallimariarlutik kapitinnissaannut naammapput. How are you? Good evening, everybody. Tuluit ministeriunerat Boris Johnson, EU-kommissionillu siulittaassua Ursula von der Leyen, Tuluit Nunaata EU-llu siunissami suleqatigiinnissartik pillugu isumaqatigiissuteqassanerlutik kingusinnerpaamik sapaatiuppat aalajangissallugu isumaqatigiipput. Johnson von der Leyenilu pingasunngornermi unnukkut oqaloqatigiipput. Kisianni Boris Johnsonip sulisuinit tusarfik naapertorlugu Tuluit Nunaata EU-llu niuernikkut nutaamik isumaqatigiissuteqarnissaat ilimagineqanngilaq. Ruslandimi ileqqutoqanngorsimasoq malillugu orpimmik kusanarnersiueqqissaartoqarpoq. Orpimmik kusanarnerpaatut toqagaasoq Moskvami Kremlimi illoqannginnersami Sobornajamiittussaavoq ukiullu tamaasa ussatigineqartarluni. Orpik una kusanarnersatut toqqarneqartoq 96-inik ukioqarpoq, Moskvallu eqqaani uppisinneqarluni. Taanna tassaassaaq Ruslandimi orpiit ukioq manna juullilernerani pingaarnersaat. Meterinik 25-nik portussuseqarpoq, iluserilluni avaleqqutaalu ataaserluunniit napisimanani. Taamaattumik aamma angallannerani sianigeqqissaarneqarpoq. Кран поддерживает эту конструкцию. Kranip pituutaasa najummeqqissaarpaat, pingaaruteqarnerpaallu tassa avalequtai nivinngaassuiffiusussat ajoqusinnginnissaannut illersorlugit. Tamakkuupput ullumikkut sisamanngornermi nutaarsiassiissutigisagut. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut uani kanalimi toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq Illeq. Unnuk naalluarisiuk.